Tu zingsang pha in ah i phat hi. Amen. I Topa'n hun manphate hong pia kik in ah, ama hoihnate zingsang khuavak pha sawm musak kik in ah, damnate tawh, hoihnate tawh, itnate tawh hong dawn tawh i biak Pasian min i phat masa hi. Tu zingsang in ah Topa'n hun manpha sungah amah tungah lungdam koh ding, thunget ding ahi zongin ah, kitangsap thute ahi zongin ah, i Topa tung ngetna, lungdam kohna le amah tungah i vekpi in ah thunget khopna nei khawm masa ding hi hang. Tua khit teh Bible study lamah lut khawm ding hi hang. Hi in ah i thunget dingin ah, lockdown te om mah ta se leh tuni ciang dong Topa'n pawlpi sungah sawma khatte tatsat lo a hong puak pawlpi mite le donghu sumpite hi zongin ah, mission te, Khazih aituamte, itna banzalte a kipan Topa'n pawlpi ah kitatsat lo a hong puaknate lungdam ko khawm ding hi hang. Tua bek tham lo in ah pawlpi mite a sepna bawlnate ah Topa'n a sum lut a sum nak uh thupha hong piaksak nading, a sepna a bawlna ah pute maiphate, a sai neite i leh a saite uh Topa'n customer te tampipi puak in ah thupha hong piaksak nading in ah thu ngetsak ding hi hang. Tua bek tham lo in ah pawlpi ading in ah, i sia siamahte a innkuankuan in ah min lo in ah thu ngetsak ding hi hang a, i sang ahi HLC sang a sia siamahte zong mate thu ngetsak ding hi hang. Tua bek tham lo volunteer hong sepsak sia siamahte zong thu ngetsak ni. Pawlpi sungah eite tang dingin ah hong dingkhia, hong kipiakhia, hong semkhia upa makaite, khangno makaite, i nupi makaite adingin ah thu ngetsak ding hi hang. Tua bek tham lo in ah biakpiakna sungah hong kipiakhia ahi zongin ah, musician te, worship team te, i media te, PowerPoint te a kipan pawlpi adingin ah a siang sepsak, mawtaw hong hawlsak, biakinn hong kepsak, puahsakte, i pawlpi sungah damlote, thongkiate, nupi naupaite adingin ah thu ngen khawm ding hi hang. Tua bek tham lo in ah, nisim in ah i siapa'n hong pulak zel, i group sungah hong hel zel ahi i thungette khatvei zom kik ding hi hang cih tua i vekpi in ah i omna pan ding khawm in ah, i Topa mailam ngai in ah, Topa nangmah tungah lungdam kong ko hi, ka hihna bang un ah kong pai uh hi ci-in ah i Topa tungah thu ngen khawm ding hi hang. Halleluiah, hora kha shia khala mara ke shikhi yara. Topa lungdam luang, na zingsang khuavak phate khatvei na tate nong musak a, na bawlsa zing nisuak phate, na bawlsa Topa na piangsaksa singkung lopate nangman hong mukiksak thei in ah Topa na hoihna nong ompihnate nong ngahsak man lungdam ung Topa. Ora khala maka shikhi yara khala mara ke shikhi yara khala. Topa lungdam luang ei Topa. Nangman Topa na pawlpi tuni ciang dong nong makaihna, nong tonpihnate hangin lungdam ung Topa. O na tate kong omna uh ah Topa, damna nong pia, nek ding dawn dingte Topa kitatsat lo, gilkial dangtak lo in ah Topa nong omsak man ka lung aw dam hi. Ka innsapte uh, ka meisapte uh, ka tuisapte uh Topa nong piaksak zo manin ka lung aw dam hi Topa. Nangman Topa ka pawlpi mite om omna nong ompih in Topa, hong kepsak in Topa. Nasem silbawlte a sepna munah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Ora khalama ka shikhi arapa khalama ke shi. Topa ka pawlpi sungah Topa sia siamahte thupha ka pia uh hi. Sia Lian Bawite innkuan Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Sia Davidte innkuan Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa na tapa Sia Haute innkuan Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa pawlpi sungah upa makaite, o Topa nupi makaite, khangno makaite Jesu min thupha ngah ta hen. Amau i innkuan ciat ah Topa nopna daihnate hong omsak ngiat ta in. Topa ka media te uh, ka worship team te uh, Topa ka musician te uh Topa, PowerPoint letsakte, ka siate uh Topa thupha hong piaksak ta in. Topa mawtaw hong hawlsak papaute innkuante hi zongin ah Topa, biakinn hong kepsak, hong puahsak, an hong huansak Topa nusante, palemte innkuan Jesu min thupha ka pia uh hi. Nangma ompihna, nangma kepna ngah ngiat ta hen. Nangman thathak Topa nisimin ah Topa, pawlpi sungah a neu pen pan lian pen dong Topa, a sepna bawlna uh ah Topa a kipiakhia na tate nangman Topa thupha hong piaksak inla, nangma ompihna, nangma kepnate ngahsak ngiat ta in. Tua bek tham lo hi Topa, nangman Topa leitung bup ah Topa, COVID-19 hangin ah Topa lungkhamna, dahna, lamet beina thuakte nangman lametna thak piaksak inla, a dam lo mite in damna ngahsak kik ta in. Topa, hih natna hangin ah Topa, a zatui hoih pente, kidalnate Topa, a manlang thei pen in ah Topa, na mite Topa, na mipilte zangin ah Topa, nangman Topa zatui hoih pente hong piang meng nadingin ah Topa, na tate adingin ah Topa lampi hong honsak ta in. Topa, tua bek tham loin ah Topa, Malaysia sungah MCO hangin ah Topa, nasepna ahi zongin ah Topa, paisuk paitohna hangin ah Topa, nangman Topa, lungkhamna ahi zongin ah Topa, buaina omnate hangin ah Topa, na tate khatvei Topa thupha hong pia kik inla, khatvei a ngei bangin ah Topa, nasep silbawlnate, piakpiaknate, Topa, kizopnate Topa, nangman hong neisak kik thei ta, ka neih kik theih nading uh Topa, nangman thupha hong pia ngiat ta in. Topa, Malaysia kumpite, thuneite, officer-te nangman thupha hong piaksak ta in. Nangma ompihna le nangma kepna, nangma hoihnate Topa hong lak ta in. Malaysia om Topa, ansaite zong Topa, company-te Topa, shopping mall-te a kipan, bank-te a kipan Topa, sumzonna, paizonna, Topa, saibuk khempeuh nangman thupha hong piaksak ta in. Tua bek tham lo Topa, Malaysia om Topa, UNHCR zong Topa thupha hong piaksak ta in. Nangman Topa, UN a nasem Topa, officer-te, staff-te, paulette, lailette nangman thupha hong piaksak ta in. Nangma ompihna, nangma kepna, na tate adingin ah Topa, itna le hehpihna a neih nading Topa, na tate nangman hong kepsak inla, thupha hong piaksak inla Topa, lauhuaina dipkuatna panin ah Topa, na tate hong kepsak ngiat ta in. Tua bek tham lo Topa, nasep nei nai lote nasepna thak, nasep hoih, off day hoih le Topa, khasum hoihte, boss hoihte a ngah nadingin ah Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Topa, nasem silbawlte zong sepsepna munah Joseph bangin ah Topa, nasep a Zomi na tate hong hisak inla, nangma ompihna ngahsak ngiat ta in. Topa, ka pawlpi in Topa, ka neih uh Topa, HLC sang, Topa, nangman Topa, nasem na tate nangman thupha hong piaksak inla, ka sia siamahte uh, ka volunteer-te uh nangman thupha hong piaksak ta in. Topa, hih munah hong huh Topa, na tanu Topa, Miss Lai Tinte, Teacher Mary Shinte a kipan Topa, SIBKL-te zongin ah Topa, MCLD-te Topa, nangman thupha hong piaksak inla, Topa, pawlpi a kipanin ah Topa, tuamtuam ah Topa hong huh Pastor Mauritian-te Topa, nangman Phingpungte nangman thupha hong piaksak inla, a nam, amau innkuan sungah Topa, nangma hoihna, nangma kepna le Topa, nangmah Pasian ahihna Topa, na tate in a theihna hong hi ngiat ta hen. Topa, pawlpi tawh kizom, sang tawh kizom, hong huh na tate in Topa, nangma hoihna, nangma itna Topa ngah henla, nangma hauhna tawh kituak in ah Topa, na tate nangman Topa, na thupha tawh hong thuksak ta in. Topa, tua bek tham lo hi Topa, thong sunga om ka pawlpi mi ahi Topa, na tapa Kap Za Muang hi zongin ah Topa, Cin Ngaih Khualte, Pau Huai Kimte Topa, Mang Tawi Nuamte, Cing Sian Pakte, Dal Sian Mungte, Thang Lian Singte, a om omna thongah Topa, na ompih ta in. Paul-te, Cyrus-te, Peter-te thong sungah na ompih bangin ah, na tate Topa, nangman na ompih in. A nek a dawnna Topa, damna hi ta henla, Topa, thong sung panin ah nangma hoihna mu in ah, nangma min hong phat thei na tate hong hisak ngiat ta in. A manlang thei pen in ah Topa, amau a ding thongkongte kihong in ah Topa, nangma ompihna, nangma hehpihna Topa, na tate ngahsak ngiat ta in. Tua lo in ah Topa, dam lo na tate, na tapa Topa, Thang Tawngte damna nong piaksak man ka lung uh a dam hi. Nangman Topa, na tanu Topa, Nu Cing Topa, nangman Topa, a mitmangnate hi zong Topa, a sikhangte nangman Topa, damna hong piaksak ngiat ta in. Nu Luante, Pa Paute, nangman Topa, cidamna, ludamna le khansauna hong piaksak inla, Topa, a tutmun, a lupmun panin ah Topa, nangma hoihna, nangma damsakna le Topa, nangma kepna ngah ngiat ta hen. A lamdang in ah Topa, na tate thupha hong piaksak ta in. Na tanu Topa, Nu It Lun mahmah zong Topa, a dam siang nading Topa, thupha hong piaksak inla, nangman thathakte Topa, muvanlai bangin ah hong gotsak ngiat ta in. Topa, na tapa Lian Biak Sang Topa, a damlohna panin ah Topa, damna hong piaksak in. Nangman Topa, nu le pa adingin ah Topa, tapa hoih Topa, tapa manpha hong hisak ngiat ta inla, Topa, damlohna panin ah damsiangna Topa, a manlang thei pen ah Topa, nangman hong piaksak ngiat ta in. Australia om Topa Nu Cing zong Topa nangman thupha hong piaksak in. A mit ki-atna panin ah Topa mit damsiangnate Topa hong guatsak inla, nangma ompihnate ngahsak in. Ka pawlpi sungah Topa ka phawk khak loh dam lo mite damna hong piaksak in. Zato lumte Topa, a zato lupna panin ah Topa damnate hong piaksak inla, inn a om Topa, aw Topa, pumpi tungah damlohna, lungsim damlohna, aw Topa kha damlohnate Jesu min tawh hih mun pan damna ka pulak uh hi. Damna ngah ta hen, suahtakna ngah ta hen. Jesu min tawh Topa nangma hoihna, nangma ompihnate ka pulak uh hi. Topa ka pawlpi uh thupha hong pia in ah Topa, pawlpi sungah nupi naupaite thupha hong piaksak in. Na tanu Topa Nu Dimte, Zinni Dimte, Nu Niangte hi zongin ah Topa, aw Nu Sen Boihte, Nu It Lunte, nangman Topa thupha hong piaksak ta in. Nangman Topa na tanu Nu Lian Dim zong Topa tu laitak zato in ah nausuak in ah om ahih manin ah Topa, nangman cidam siang in ah Topa a nu le nau Topa zato inn pan Topa inn lamah zot theih nadingin ah Topa nangman thupha hong piaksak ta inla, nangma ompihna, nangma kepnate ngahsak ta in. Nangman na piak Topa tanu melhoih mahmah zong Topa nong piaksak man ka lung uh dam hi. Nangma hoihna, nangma ompihnate ngah ta hen. Topa nau tapa hoihte, Topa nong Cingkuakte, Cingkuak le a lawm tung panin ah Topa nau damnate nong piaksak a, Topa nong ompihnate hangin ka lung uh dam hi. Na tapa Lian Pu zong Topa damna nong piaksak man ka lung uh dam hi. Nasepnate Topa a ngah thak kibehlap in ah khasum thak, khasum Topa, nangman Topa khasum khannate Topa nong ngahsak a, aw Topa boss hoihte Topa nong ngahsak man ka lung uh dam hi. A ngah nai lo nasep, nei nai lo na ta mi tampi takten Topa nasepna hoihte Topa ngahsak ngiat ta in. Nangma ompihnate ngahsak ta in. Topa na pawlpi sungah Jehovah Jireh Topa hong kisik inla, nangma ompihna, nangma kepna, nangma cinnate ngahsak ta in. Na hehpihna tawh Topa na tate thupha hong piaksak ta in. Topa, gamdang a om Topa ka pawlpi mite uh ahi zongin ah Topa, aw ka gam uh a om ka nu ka pate uh Topa, ka innkuanpihte uh Topa nangman hong kepsak inla, thupha hong piaksak inla, nangman hong cingsak ta in. Natna satna hang le Topa COVID-19 hangin ah Topa, nangman Topa amau i om omna nangman na ompih inla, nangman hong kepsak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, nangman zingsang a kipanin ah Topa, sun dong Topa ka hun neih laite a kipan worship-te, sermon-te ah nangman hong ompih inla, nangman hong makaih lai in ci-in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang, i vekpi in ah tu kik ni. Lai Siangtho Bible study a lut ni in ah, Late nambat 121. En khawm ni, Late nambat 121, tang 1 panin ah tang 8 bek om hi, i hun tawh kituak lian ding hi. In ah, Late nambat 121, i vekpi in ah i Lai Siangthote i lem kim a i muh leh a kituak tak le dam takin ah sim khawm ding hi hang. Late nambat 121. Khai le thulu panin ah kituak takin ah sim ni. Topa amah mite a kempa, keimah in mualtung lam ka ento hi. Keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a, zong ihmu lo hi. Topa in nangmah hong hu dingin na kiangah hong om hi. Sunin ni in nang hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa in tua kipanin a tawntungin na vaksuk na vaktohna ah nang hong kem ding hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal, mimal kim, innkuan kimah ama hoihna, ama kepna ngahsak ngiat ta hen. Late nambat 127 pen Pasian in a mite a kepzia, a mite a hutzia ahi hi. Amen. Eite pen Pasian a nungta Pasian. Amen. Leitung pasiante hi lo, mite bawltawm, mite suihtawm, mite i design bawltawm Pasian a biate hi lo a, eite i biak Pasian pen van le lei a bawl ci hi. Halleluiah. Tua dingin ah mimal kim i Topa a tel ding, i Topa a muang ding, i Topa tungah lametna a nei dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Hih munah Late atpa in ah Pasian a muanzia le Pasian a letzia, ama hih theihzia, ama i sep theihzia le ama i hong hutzawhzia pen na telgen mahmah hi. Ute naute, i nuntakna sungah i mailam hunah i Topa letzia le i Topa hong sep theihziate, i Topa i hong hutzawhziate i sungah i khamuanziate i neih nak leh lametna thak, lungmuanna thak Topa in hong neisak ngiat ding hi. Halleluiah. Kim le pamah haksatnate, thugingte tampi tak om kha mah inteh. Mite in hong deihsakna tawh hong gen tampi tak om kha mah inteh. Ahi hang i Topa i hong kepziate, i Topa hong cingziate, ute naute, i tel nak leh i Topa in eite sungah nosuahna, thahatna, lametna thak hong guan ding hi. Halleluiah. Tang khatna i etteh bang kimu hiam cih leh, Topa lamah a nga ama mite ci sese hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei teh i nuntakna sungah en koi lam nga kha? Kim le paam hauh theihpakna, gilvah theihpakna khawngah i ngatkhak leh tuate beipak thei a, siapak thei lel hi. Ahi hang Late atpa in ah bang ci hiam cih leh, keima lametna taktak pen mite i bawlnate hi lo a, mite i hong piak theihnate hi lo a, van le lei a bawl Topa kiang pan ci hi. Halleluiah. I etnate pen leitung lam en lo a, tunglam Zion mual lam. Amen. Topa, van le lei a bawlpa, eite hong kempa, hong cingpa, amah lamah a nga amah mite ci hi. Halleluiah. I Topa i hut ding, amah kiang pan huhna hong pai ding i deih leh amah mite i hih phot kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah a awlmawh lote ci lo a, ama mite ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian mi i hih nadingin ah amah i muan kul a, ama tungah upna lametna i neih kul ahi hi. Halleluiah. Pasian i hut theih nading, Pasian i hong kep theih nadingin ah amah mite i hih ding, amah i tate i hih ding kisam masa hi. Halleluiah. Pasian in mi khempeuh huh sam lo a, mi khempeuh a kisap pia lo a, ahi hang amah mite, amah a phawkte ci hi. Late nambat 191 sungah zong limgen mahmah hi. Amah min a thei ngiat a, amah min a lo a, amah min a phatte Topa i kepzia, Topa i hutzia kimu hi. Amen. Hih munah a neu thumna le lina bang kimu hiam cih leh, Topa in a mite a kepzia kilimgen mahmah hi. Thumna ah i Topa in bang dana hong kem hiam cih leh, i paisuk i paitohnate ah i khe ahi, i pumpi a ding a thupi mahmah i khete talsak lo ding ci hi. Halleluiah. Lampai laitak i khe khawng tal kha leh i pumpi a dingin ah lauhuai in ah, i khut i khe khawng, i ci i sa khawng liam thei, kitan thei hi. Ahi hang tua bangin ah i nuntakna, i mailam hun a dingin ah i khe bang ahi i lametnate i Topa in hong talsak lo ding, lam hong pialsak lo ding ci hi. Halleluiah. Nang a dingin ah na khe bang, na lunggulh pen bang, na kisap pen bang, Topa in kong talsak kei ding a, lam man ah kong kha ding. Amen. Late 41 sungah zong sakhi bangin ah gentehna hong nei hi. Suangkawm khawng, mualsang dawn khawng i pai hangin ah Topa in hong tangzangsak ding, hong lengsak chengcheng ding ci lel hi. Halleluiah. Tuate pen Pasian mite, amah tungah lametna a neite, amah a muang mite ahi hi. Amen. Tua bek tham lo in ah bangci lai hiam cih leh, eite pen nisim in ah security mate, hong cing in ah hong kem den i Topa. Bangci kep hiam cih leh, sun a zan a hong kem in ah, lusu lo in ah eite hong kem ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah mipil milian mihaute in ah security a tamman a muanhuai theithei, a thahoih theithei cial a, tuate thakhat thu in ah bei thei a, thanem thei a, tuate in taisan thei a, a hiang eite hong kempa ahih leh sunin zanin lusu lo ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ihmu cih nangawn gel lo a, lusuk nangawn a lusu lo Pasian in eite hong kem ahih leh ute naute, bang hangin ah ei lunghimawh ding hiam? Bang hangin ah ei le ei lungkham kiguan ding hiam? A lusu lo pan eite hong kem hi. Halleluiah. Halleluiah. A lusu lo pan eite hong kem ahih leh ute naute, thahat in ah, lawp in ah lungdam den ding hi hang. Halleluiah. A neu 4-na, en un, Israel a kempa lusu lo a, zong ihmu lo ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, hih munah Israel a cihna Pasian mite cihna hi a, Pasian a umte, amah a muangte cihna hi. Topa na muanga na up takpi leh Topan nang pen ihmu lo, lusu lo in ah Topan nang hong kem hi. Halleluiah. Lunglau lo ding hi teh. Amen. Nang le nang khasiatna khawng, lungkhamna khawng kiguan lo ding hi teh. Amen. I Topa eite sunin zanin lusu lo, ihmu lo in ah hong kem hi. Halleluiah. A neu 5-na bang ci hiam cih leh, i Topa pen a mite a dingin ah a kigingsa in ah om den ci hi. Halleluiah. Tang 5-na bang ci hiam cih leh, Topa in nang pen hong cing ding ci ngiat. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen hong cing nuam ngiat, hong kem nuam, hong hu nuam ngiat Pasian a nei i hi hi. Halleluiah. Late 23 ah lim gen mahmah hi. Late lai-atpa David in bang ci hiam cih leh, bang tawh gente hiam cih leh, tuu a cin bangin ah Topa i kepzia pen aman na na gente hi. Ute naute, David in tuu a cingzia pen gilkialsak man lo, dangtaksak man lo liangin ah Topan a mite a kep bangin ah kei hong kem hi ci-in ah David in a gen bangin ah, ute naute, i nuntakna sungah gilkial na sak ma, dangtak na kisak ma, Topan nang a nong vak dinga, tui dam kiangah hong paipih dinga, a nuam pen tawldamna munah Topan nang hong lumsak ding, nang lungnopna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, hong cing nuam den Pasian, hong kem nuam Pasian tungah kiko den ding hi hang. Jeremiah a lian 33 sungah a gen mah bangin ah, i Topa tungah i kikoh ding, i Topa i sap ding. Bang hang? Aman hong kem nuam hi ven. Aman hong cing nuam hi ven. Amen. Haksat i kisakna panin ah i Topan hong hu nuam den Pasian ahi hi. Halleluiah. I damlohnate khawng siavuanten hong hu zo sam lo a, amau i sinna tungtawn le amau i theihna ciang le upmawhna ciang tawh zatuite hong pia ahi hi. I Topan ahih leh amah i piangsak, amah i bawlna tungtawnin ah i kisapnate thei ahih manin aman hong cingin ah hong bawl. Halleluiah. Hong hu. Sunin zanin hong nusia lo Pasian a nei kha ahi hi, i hi hi. Halleluiah. A neu 6-na, a hun ciangtan lo a i Topan eite hong kem hong cing Pasian ahi hi. Halleluiah. Sunin ni ahi zongin ah, zanin kha ahi zongin ah, Topan eite adingin siatna hong hisak lo ding. Mite adingin ah zanin ah lauhna, dipkuatna, ka laisai khua hong mel le zan hun hong tung le bang ka ci tam maw? Zanin ah kei ihmu thei lo a, zanin ah kei hong kinawngkaisak thei a cih, cih bang dinmun a tuakte adingin ah i Topan ciangtan hun a nei lo, hun a khen lo Pasian in eite hong kem hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah kei ka nai cing ta, ka hun cing ta, ka security sep hun cing ta, ciahtan ning e, kei nang tawh kisai nawn lo, kei tavuan hi nawn keng e, hong ci lo Pasian ahi hi. Halleluiah. Nisimin ah nai 20 le nai 4 sung Topan hong kem hong cingin ah hong hu tawntung Pasian a nei kha i hi hi. Halleluiah. Mite adingin ah sun hun pen lauhuaina, dipkuatna khawng hi kha mah inteh, eite adingin ah Topa hoihna i muhna, halleluiah, Topa hong kepna i ngahna, Topan hong suaksak ding hi. Halleluiah. Zan hun pen mite a dingin dipkuatna, Pasian a phawk lote a dingin ah lungkhamna hi kha ding hi. Eite a dingin ah Pasian tungah lametna a neite, Pasian a muang mite a dingin ah ihmut nop mahmahna hun hong hi ding hi. Halleluiah. Tawldamna hong hisak ding hi. Halleluiah. Tua pen kuate hiam cih leh Pasian tungah lametna a neite, Pasian a muang mite ci hi. Halleluiah. Kim le paam pan ci lo a, leitung nate pan ci lo a, u le nau pan ci lo a, van le lei a bawl, amen, tunglam pana amah a lamente, amah a muang mite, Topa hutna, Topa i cinna a ngahte ci hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah a neu 7na bang ci hiam cih leh Topa a mite a lauhuaina panin ah hong kem den Pasian ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Siattheihna panin ah Topa in eite hong kem. Nang a dingin ah bangte siatna hong siasak thei, hong nasak thei ahi hiam? Tuate kiang panin ah Topa in kong kem ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Siavuanten dam nading zatui hong pia a, ahi hang i dam nading, i damsuak nading hong cing hong kem lo a, i Topa in dam tawntungna hong pia. Halleluiah. A neu 8na bang ci hiam cih leh i Topa pen a tawntunga eite nopsakna hong pia tawntung nuam Pasian ahi hi. Halleluiah. Khatvei bek hi lo, amah kiang i zot bekte hi lo, sum i piak zawhte hi lo, a tawntunga nopna, lungnopna, daihna hong pia nuam den Pasian a nei kha ihi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna sungah Pasian lo ngal neih dang nei lo ding hi hang, muan dang nei lo ding hi hang. Halleluiah. I Pasian bek mah muang ding hi hang. I Pasian bek mah lamen ding hi hang. Halleluiah. Amah pen eite hong hu tawntung, hong cing tawntung Pasian ahi hi. Halleluiah. I kisapnate Topa tungah i koh nak leh i Topa in hong dawng nuam, hong pia nuam, hong sik nuam den Pasian ahih manin ah ute naute, i Pasian tungah lametna nei tawntung ding hi hang cih tua a tomin ah Pasian kammal a pulak hi hang. Mimal kim Topa in na nuntakna, na sep na bawlna ah, na damlohna munah mun hong luah ngiat ta hen. Amen. Hi in ah biakpiakna lam lut ni in ah worship team te hi zongin ah, musician te, amaute a sam hi pah ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tha i ngah hia guai? Tu zingsang in ah Topa in ah ama bawlsa niphate hong musak in ah nang le kei cidamna hong pia hi. Halleluiah. Tua hong piak cidamna tawh amah phat kik in ah amah bia kik ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Den in ah siapa in ah Bible study sungah hong genna sungah, sagihna le giatna sungah bang ci hiam cih leh siatna, ahih kei leh vaksuk vaktohna panin ah hong kem ding ci hi. Halleluiah. Tua hong kem ding pen kua hiam cih leh siavuante, mihau, mipil, sum neite hi zenzen lo a, tuni-a nang le kei in i phat den kei, i pahtawi den kei ahi a vanglian Kumpi Jesu ahi hi. Halleluiah. I Topa in a zialam khut tawh nang le kei hong huai tawntung hi, ute naute. Amen. Halleluiah. I vekpi in ah tua i Topa phat khawm ni. Amen. A vanglian Kumpi cih tawh phat khawm ziazia ni maw. Hong it lam na thei hi, Topa aw, nang kong it zaw semsem nuam hi, nidang hunte sangin. Halleluiah. Nang a ding nungta ning, hih kammal ka lungsung pan hong pulkhia hi, nang tung kong ki-ap hi. Hey, vanglian Kumpi, lunggulh kha ken ka nei, nang tawh ka om khawm nuam hi. Amen. Nang tawh ka om khawm nuam hi. Jesu ka kha hong honkhia Leitung in ah kong phatphat ding hi. Nang hoih lam na thei hi, Topa aw, nang kong it zaw semsem lo hi, nidang hunte sangin. Nang a ding nungta ni, hih kammal ka lungsung pan hong phun gel hi, nang nung kong it gel hi. Vanglian kumpi lunggulh kha ken ka leh, nang tawh ka om khawm nuam hi, nang tawh ka om khawm nuam hi. Topa phat khawm ziahziah ni. Jesu ka kha hong honkhia vana hi. Gil le a tawntung tawntung in ah kong phatphat ding hi. Jesu ka kha, oh, Jesu ka kha hong honkhia vana hi. Gil le a tawntung tawntung in ah kong phatphat ding hi. Halleluiah. Vanglian kumpi lunggulh kha ken ka leh, nang tawh ka om khawm nuam hi, nang tawh ka om khawm nuam hi. A vanglian kumpi, a vanglian kumpi lunggulh kha ken ka, nang tawh kong om khawm nuam uh hi Topa. Nang tawh, hey, a vanglian kumpi, a vanglian kumpi, vanglian kumpi lunggulh kha ken ka leh, nang tawh ka om khawm nuam hi, nang tawh ka om. Lungsim khiatna tawh khat vei sak khawm lai ni. Vanglian kumpi, a vanglian, nang tawh Topa, nang tawh kong om khawm nuam uh hi. Halleluiah. Om khawm nuam hi, nang tawh ka om khawm nuam hi. Jesu ka kha hong honkhia vana hi. Tu le a tawntung tawntung in ah kong phatphat ding hi. Jesu ka kha, oh, Jesu ka kha hong honkhia vana hi. Tu le a tawntung tawntung hi. Tu le tawntung, tu le a tawntung tawntung, tu le tawntung, tu le a tawntung, tu le tawntung, tu le a tawntung tawntung in ah kong phatphat ding hi. Halleluiah. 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 A vanglian kumpi nangmah kong phat tawntung ding uh hi. Amen. Halleluiah. Amen. I Topa phat khawm ziahziah lai ni, Jesu lampi. Kei tungah hong kilui hi, ka kisapna pen na hi. Om tawntung pa lam kong kihei hi. Sap hun ciang nang kong zong hi, teicinna kong hisak hi. Ka dingna kong ki-ap hi. Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang bekbek hi. Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang bekbek hi. tawntung na om thei hi. Hun khempeuh, mun khempeuh nong hehpihna in kei a ding kicing hi. Amen. Nang na kikhel ngei, nang na kikhel ngei kei hi. Zani tuni na kibang hi. Tawntung in tawntung bei ngei lo hi. Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang bekbek hi. Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang. Jesu lampi, Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang bekbek. Jesu lampi, Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang bekbek. Nang in lampi, thuman le nunna, muhna hi lo, upna tawh i nungta. Amen. Nen kigamta uh hi. Nang in lampi, thuman le nunna, muhna hi lo, upna tawh i nungta. Nen kigamta uh hi. Nang hi. Nang in lampi, thuman le nunna, muhna hi lo, upna tawh i nungta. Nang ding ka nungta uh hi. Nang in lampi, thuman le nunna, muhna hi lo, upna tawh i nungta. Nen kigamta uh hi. Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang bekbek hi. Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang. Jesu, Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang bekbek hi. Jesu lampi ka nuntak theihna nang hang bekbek hi. Halleluiah. Hey, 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 yeah. Oh. I nuntak theihna tua lampi khat bek om hi. Halleluiah. Halleluiah. Phat ding pahtawi dingah a kilawm pen zong Jesu bek hi, ute naute. Halleluiah. Oh, Topa lungdam lo. Topa khe phung i tun theih nading zong, i Pa mai i tun theih nading zong, ute naute, lampi khat bek om a, tua in Jesu ahi hi. Halleluiah. Kicin lote kicinna mun, thanemte thahatna mun i Topa khe phung hi. Oh, halleluiah. Kiniamkhia ding ka zonna, a tawntung ka tun nopna, mun dangdang sang manpha zaw, Topa nangma khe phung bek hi. Kicin lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, ka lungtang ka sungkhiatna, van gik teng tuisuakna, Topa na khe phung ah ka hih bang kong sawt ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khe phung ah ka hih bang kong sawt ciang nong sang hi. Na ang sungah nong pawmcip hi. Na khe phung ah a tawntung nuamsa hi. Simtap zan ciang damna mu. No hun dah hun ka tunna le nemna kicing omna mundang bang tawh ka teci dia. Nui zel kap zel Topa nang tawh naitak kiholimna mun lungkham buaina om nawn lo. Nopna vive kici Topa na khepumna ka hih bang kong sawt ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kici hong sem leng nuam semsem. Topa na khepumna kong zawh ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pom cip hi. Na khepumna a tawntung nuamsa hi. Kiniamkhiat in ka zawtna mun a tawntung ka tun nopna mundang nang sang manpha zaw. Topa nangmah khepum bek hi. Kicing lote kicinna mun. Hei, thanem te thanem hana mun. A lungtang ka sungkhiatna van bik teng tui suakna. Topa na khepumna ka hih bang kong zawh ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kici hong sem leng nuam semsem. Topa na khepumna kong zawh ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pom cip hi. Na khepumna a tawntung nuamsa hi. Lungsim tap zan ciang damna mu. Lungsim tap zan ciang damna mu. A tawntung ka tun nopna nang kong liak kici nopna mundang bang tawh ka teci. Nui zel kap zel. Halleluiah. Limna nopna vive kici Topa na khepumna ka hih bang kong zawh ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kici hong sem leng nuam semsem. Topa na khepumna kong zawh ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pom cip hi. Na khepumna a tawntung nuam hi. Topa na khepumna, Topa na khepumna ka hih bang kong zawh ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh. Hei, nang sung om leng nuam semsem. Na khepumna kong zawh ciang hong sukin nong dong to. Na ang sungah nong pom, Jesu nong pom cip den hi. Tua khepum khatvei sak khawm lai, Topa phat khawm lai ni. Hei, Topa na khepumna, Topa na khepumna ka hih bang kong zawh ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kici hong sem leng nuam semsem. Na khepumna ka hih bang kong zawh ciang nong, na ang sungah nong pom cip hi. Na khepumna a tawntung nuamsa hi. Na ang sung nuamsa hi. Na khepumna nuam tawntung hi Topa. Na khepumna nuam tawntung hi. Jesu na khepumna. Halleluiah. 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 Ka tawldamna uh na khe phung bek hi Topa. Kicing lote kicinna mu. Nong itna kip tawntung hi Topa. Oh, oh, oh. Jesu nong it cing hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Pasian kammal in ci hi. Vangik pua a gim mi a tawl mite aw, ka kiangah hong pai un. Note lungsim tawldamna kong pia ding hong ci i Topa ahi hi. Halleluiah. Tua tawldamna omna munin i Topa khephung bek ahi hi. Kicing lote kicinna i Topa khephung bek ahi hi. Halleluiah. Hey, halleluiah. Oh, Jesu nong itna. Hey, hey, hey. Halleluiah. Halleluiah. Lungsim tapzan ciangdamna mu, nop hun dah hun ka tunna, hehnemna kicing omna, mundang bang tawh ka teh thei dia. Nuizel kapzel Topa nang tawh, naitak kihawm dingna, lungkham buaina om nawn lo, nuamna vive kithi. Lungsim tapzan ciangdamna, lungsim tapzan ciangdamna mu, nop hun dah hun ka tunna, hehnemna kicing omna, mundang na khephung bang tawh ka teh thei ding uh hiam? Nuizel kapzel, oh, naitak kihawm dingna, na, khatvei lungsim khempeuh tawh sakhawm lai ni. Lungsim tapzan ciangdamna mu, nop hun dah hun ka tunna, Etnemna kicing omna mun dang bang tawh ka teci ciang, nuizel kapzel Topa nang tawh naitak kiholimna, khambuaina om nawn lo, nopna vive kici. Topa na khebung ah ka hih bang kong zawh ciang nong sang in, hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khebung ah ka hih bang kong ciang nong sang in, na ang sungah nong pom cip in, na khebung ah a tawntung nuamsa ing. A tawntung in ah Topa nuam ka sak penpenna mun ah na khephung bek hi Topa. Nangmah omna mah nuam zungzung ei Topa. Nangmah nong ompihna mah in ah Topa, ka kha uh hong muangsak a, ka lung uh hong muangsak a, ka mai uh hong taisak zo bek hi Topa. Halleluiah, lungdam ung. Nisim naisim hun sim in ah phat dingah a kilawm Topa nangmah kong neih khak manun lungdam lua ung. Nangmah kong phat khak manun Topa lungdam lua ung. Nangmah mai-ah Topa kiniamkhiatna tawh nangmah kong biak theih manun Topa na maipha kong zo a ka lung uh a dam lua hi Topa. Phat dingah a kilawm nang bek na hi. Biak dingah a kilawm nang bek na hi Topa. Halleluiah. Nang bang a dang kua om lo hi Topa. Nuam ung. Tu zingsang in ah na tate Topa, kicing lote nong kicingsak a, a hat lo pente nong hatsak a, kilawm lo pente na maipha nong musak tawntung a, nong angvannate, nong vehnate nisim naisim in ah Topa nong muhsak man na tungah lungdamna thu kong ko hi. Tu zingsang in ah phatna biakpiakna sungah live panin ahi zongin ah Topa, nangmah hong phat na tate mimal kimin thupha ngah ta hen. Daihna ngah ta uh hen. Tawldamna ngah ta uh hen. Lungmuan khamuanna ngah ngiat ta uh hen Topa. Nangmah tawh kizopna sungah a thak nuntakna ngah ngiat ta uh hen Topa. Lungleng khuangaite in Topa nangma khephung tung ta uh hen. Lungkham sinkhamte nangma khephungah Topa lungnopna ngah ta uh hen. Lungnop kicinna hong pia thei Topa, nangmah hong phat uh. Ute naute, khatvei daitakin ah i Topa hong ompihna, tuni ciang dong hong tonpihnate khatvei ngaihsun khawm lai ni. Topa tungah lungdam koh ding bangteng nei na hi hiam? Lungdam koh loin ah bangteng tawh om na hi hiam? Halleluiah. Nang bang om lo hi Topa. Ka zonzon uh hang mu lo hi. Leitungah nopna ka zon uh hang Topa nang bang, nangma khephung bang lungnopna a dang om lo. Halleluiah. Mu keng, nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntung ka zong zong hang, mu kei, nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zong zong hang, mu kei, nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Na min siangtho kong pahtawi uh hi. Phatna biakpiakna suan na tate lungdamna khituite nong pia zel a, a thak lungsim nopna, a thak tawldamnate nong pia zel a Topa. Na awnemte Topa nong zaksak zel manun ah Topa, na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Na tate laizangah Topa, na tate omna munah nangmah Topa a kitatsat loin na Kha Siangtho nangmah hong teng nel inla Topa, a keu leitangte nisim naisimin ah Topa nangman hong nelsak tawntung ngiat ta in. Kha Siangtho nangmah kong muak uh, nangmah kong pahtawi ngiat uh hi Topa. Lungdam lua ung, na tate hih tan ciang nong kithuahpih nong kalsuanpihnate hang na min phat ung. Ka neih lai hun uh Topa, nangmah kammal pulak nadingte hi zongin ah Topa, thu le la hun le vai khempeuh sungah na Kha Siangtho nangmah zia bang nong kalsuanpih ding lunggulhin, ka Gumpa Jesu khat bek min suangin na maipha zongin kong ki-ap uh hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Phatna biakpiaknate sungah i Topa nong ompih in. Amen. Itna Pasian, hehpihna tawh a kidim Topa, amah bang dang kuamah a om lo Pasian in eite laizangah na hong semin, tuni ciang haksatna om lo hi loin, tua haksatnate sungah hong gualzawhpih zelin, damlohna om lo hi loin tua damlohnate sung panin damna hong pia in, lungkhamna om lo hi loin lungkhamnate sung panin lungnopna hong pia, tua Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. I omna mun ciat panin khutte bengin Topa tawh lungdam kohna pulak in ah, Topa tawh lungdamna lakkhia ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Amen, amen. Thu tuamtuam, vai tuamtuam omnate sung lakah Topa kiang pan hong pai ahi, ama kiang panin i ngah salomnopna thupha in a thakin ah nang le na innkuan sung na masuan ah a thakin tua salomnopna thupha in na hong semin, nang le na innkuan sung hong tung ngiat hen ci-in Jesu min tawh i kipai hi. Amen. Halleluiah. Khaiguai, i omna mun ciat pan khatvei maitai takin i khutte lamto in ah shalom kici ding hi. Khat, nih, thum. Shalom. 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 Shalom nopna thupha a pulak mimal khat kim tungah Topa in a thakin ama kiang pan pai nopna thupha teng tungsak ta hen. Nakpi tak lungdam hi hang guai. Hi in ah March kha panin ah hong kipan to in ah tun September kha ciang bang hi to ta a, mate, hi in, September kha kal nihna ciang bangah Topa in hong lutpih in, hong zawhpih in, haksatna tampi omna kawmkalte sungah hong cidamsak in, i an nek tui dawn dingte hong pia in ah i Topa hehpihna kicing i innkuan sungah mu mawk hi hang. I pawlpi sungah mu hi hang. I minam sungah mu hi hang. I gam sungah mu hi hang. Tua Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tuni bang thu kigen leng lunggulh ka hiam cih leh nung in ah, thu ka nget a leh ka nget sung in ah ka lungsim sungah Topa hong hopihna huihpi hong nun ciang, mate, Huihpi hong nun ciang, huihpi i cih pen inn lam a bang kei ka neu lai-a ka mangngilh theih vet lo khat, nasia takah khatvei huih hong nung inah khua sungah, tua leh ko bang ka inn uh sang ahih cianga tua lai-a tun bel kibang nawn kei inah, tua lai-a ka inn uh sang ahih cianga huih hong nun tak cianga ka pi bang lau e maw. Kei bang ka pi tawh omkhawm ka hih cianga huihpi nasia lo mahmah ahih cianga lau inah, koi inn nuai-ah tuak dih ni ei ci inah inn nuai bangah om in, bang a gen ngei bang za ka hiam cih leh hausa damvak o cih khawng e maw. I khanglui nupi papi tenah naupangte lau hi, hausa aw damvak in, nak vak lo kei in, na vang hong phasak lo kei in kilau hi cih banga amau kam pana ka zak ngei khat pen mangngilh thei mahmah lo ka hi ve. Hin huihpi hong nun takteh kilau in, inn sia khawng zong om inah, singkung a kipuk khawng zong om inah mate. Hi in, i nuntakna sungah tua mah bang inah huihpi in hong nawk hun om thei hi. Innkuan sungah huihpi in hong nawk hun om thei a, i gam sungah, i minam sungah hi taleh, i masuan i maban ah hi taleh, huihpi in a hong nawk inah, huihpi in a hong khaktan inah, i pai nading, i kalsuan nading kizom thei lo banga i dinmun pen i om hun om thei hi cih pen tuni inah a masa inah kong pulak nuam hi. Late nambat 91, tang 15na sim ni inah, amah in kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. I simkhiat Pasian kammal in a za a ngai mimal khat kim a dingin tuni-in nang le na innkuan na masuan a dingin thupha hong hi ta hen. Amah in kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, haksatna om lo ci loin, haksatna, tua haksatna sung mah ah amah ka ompih ding a, amah honkhia inah, tua haksatna sungah ompih in, tua haksatna sung mah panin amah honkhia in, a honkhia ciang bek, a nungtasak ciang bek hi lo inah, amah ka pahtawi ding hi ci lai mawk hi. Amen. A masa inah innkuan sungah huihpi nung. Samuel masa lian 1:2 sung i et takteh, Jacob i tate sung lak pan a it mahmah ahi Joseph i a tate Ephraim le Manasseh hi inah, a uzaw pen Manasseh hi in, a nihna pen Ephraim hi inah. Ahi hanga Jacob hong sih ding takteh, Israel a nuntakna hong bei ding takteh a tate samsakin, Joseph zong hong tumin a tapa nihte tawh hong pai takteh, a pan thupha ka piak theih nadin ka nai-ah hong paipih in a cih takteh, a khut taklam pen Ephraim tungah nga inah, a veilam pen Manasseh tungah hong nga kha sese ahi ve. Joseph in a piang masa pen Ephraim hi kei inah Manasseh hi zaw ve aw pa ci a khut a lakkhiat sawm leh ka thei hi. Manasseh in zong thupha ngah mah ding hi. Ahi zong Ephraim pen a upa sangin lian zaw ding hi ci-in a khut taklam a ngakna pa hi inah. Hih Samuel masa a lian 1 le a lian 2na sungah kua kimu hiam cih leh, tua Ephraim mi a suan le khakte ahi Elkanah kimu thei ahi ve. Tua Elkanah pen Ephraim mualtung gam tengah hong teng inah, aman zi nih hong nei. Zi nih hong nei inah a khatna kua hiam cih leh Hannah hi in, a nihna ah Peninnah, hih tegel zi nih hong nei inah, Hannah pen Topa nau neisak loin, Peninnah in ahih leh tanu tapa hong nei in. A innkuan sungah hih thu hangin ah bang buaina hong om hiam cih leh, Shiloh ah kum khatin khatvei Elkanah in ah biakpiakna a pia ding, Topa tungah biakpiakna a pia dingin ah, Shiloh ah Topa i biakinn, Topa omna munah a va pai ding uh takteh, a innkuan un a pai uh takteh biakpiakna a piakna mun uhah tan a hawm sima, tan amau a ciat ding a hawm sima. Hih tengah Elkanah i zite lakah Hannah a it mahmah hang, a zi nihte lakah Hannah a it mahmah hangin ah tan khat bek ngah ahi ve Hannah in. A hang pen aman tanu tapa nei lo. Tua ciang Peninnah in ah a tanu a tapate a ding tawh tan ngah khawmin a tanu a tapate hong tan kihawmsak ahi ve. Hih hangah Hannah a innkuan sungah maimial in, a innkuan sungah nuamsa lo in ah, amah i a pasal i a zipi ahi Peninnah mahmah in zahko in ah, zahpih bawl in ah, a nuntakna sungah simmawh bawl in, khel bawl in ah, paupin a om takteh Hannah adingin a innkuan sungah nopna, ama nuntakna sungah nopna mahmah lo. An zong ne lo. Tua bangin om cip ahih manin ah Elkanah a lungnuam loin a zi kiangah hong pai in, Hannah aw, bang hangin an ne loin om na hiam? Bang hangin na maigum ahi hiam? Bang hangin pau loin om na hi hiam? A palsal tungah gen se lo ahi ve. Pau se lo. Dawng kik se het lo. A sungah bel amau innkuan sungah Elkanah in zi nih a neih lakah Peninnah le Hannah kikalah huihpi nungke. Tua huihpi bang ta nei lo. Amah a cing numei hi mawk ahih ciangah kisimmawh, kithusim lo, kizahpih bawl, kineu bawl. Tua ahih tak cianga Hannah pen amau innkuan sungah nuamtaka biakpiak hun khawng a bawl laitak uh ama dinga nuam thei mahmah lo. Ama dinga suahtak nading, ama dinga maingal nading khat mahmah om lo. Kisimmawh bawl. A dang Elkanah i zi a dang a zi in ah tan tampi ngah le aman tan khat bek ngah mawk. Bangci ding nuntakna sungah a pasal in dong ke, Hannah aw, bang hangin hi ci om na hiam ci ke. Ahi zongin Hannah in a pasal tungah tua nu in, na zi tua pen in hong simmawh bawl a, hong tua ci paupih a, hong tua cih hi, ci peuhmah loin Hannah pen lungkhamin innkuan sungah a innsung mahmah huihpi a nunna, a kipaupihna, a haksatna, a haksa a sakna, a na nek zawh lohna, a lungkhamna teng khempeuh pen biakinn ah pai-in Topa mai-ah khukdin a, thungetna, Topa mai-ah kikona tawh hun la mawk hi. Halleluiah. A it mahmah, a belh ngiat, a nuntakna khempeuh pia a, a ki-apna, a pasal tung nangawnah a lungsim gimna teng gen loin biakinn ah pai-in Topa tungah gen mawk ahi ve. Amah lungkham lua ahih tak cianga a kampau a thunget nangawn kiza zo lo. A muk bek lingin phun seuseu hi. A lungsim tawng panin a Topa hopih in kitamzanin Topa mai-ah kiko hi. Ute naute, khatvei takte en i lungkhamna pen i vengpa i vengnu, mi khatpeuh kimuanga, mi khatpeuh va kibel thei ei mate. Tuate khia khatvei nihvei kitung thei napi-in ah tamvei le amau zong hong ning thei mawk ahi ve. A den ke ci mawk hi mahmah. Haksa ci den ci ke, gina lo maw bang maw. Om thei a, kei a kipan ahi zong e. Tamvei pian le mate. Om thei lua i nuntakna sungah. Ahi zongin ah Hannah in bang hangin a pasal tungah gen lo. A pasal in amah i deih ta pia thei ahih leh a kiten uh a kipan nei mawk ding hi ven. Kiten zawh la sawt ta. A pasal tawh la a lumkhawm lo la hi lo. Lumkhawm omkhawm mah napi a kikhawlkhawm napi a ta nei thei lo cing mawk. Tua hi ta ciah a pasal tungah a gen hanga a pasal in ta pia thei lo ahih mana a pia thei Pasian kiang zuan mawk ahi ve. Amen. Na haksatna huihpi a daisak thei pen na vengnu na vengpate hi kei, i biak Pasian bek hi mawk hi. Halleluiah. Hih leitungah a nungta khat peuhpeuh in nang i haksatna huihpi khat peuhpeuh na innkuan sungah na masuan na mabanah mate haksa na sak ngeungaute daihna hong pia thei peuhmah lo hi. Amau zong buai thei e. Amau zong lungkham thei e. Amau zong haksatna tuak thei e. Amau zong nang bangmah lungkia thei e. Tua ahih manin Hannah in a pia thei Pasian kiangah pai-in ah biakinn ah thu a ngetna Eli in hong muh takteh a aw lah hoihtakin cian loin tel loin kiza lo ahih manin ah Eli in, numei aw, bang hangin ah zing tungtungin lenggah zukhamin ah hong pai na hiam? Ci tawng suk lai. Biakinn paina tot ngah lailai mate. Ahi hangin ah aman bang ci dawn hiam cih leh, na nasemnu a lungsim gimna teng na nasemnu i van gik ci-in ah Topa mai-ah kei pen ka lunggim lua, Topa mai-ah lungsim kitamzanin Topa a hopih ka hi. Topa tungah ka haksatna teng a pulak ka hi ci hong gen takteh Israel-te Pasian in ah tua Topa in nang tungah na deihna, na kisapna, na kikona teng Topa in hong zan hong pia ding hi ci-in ah Hannah tungah Eli in thupha pia hi. A inn uh hong ciah kik takteh a pasal in ah Hannah hong lupcih in, nidangin a cing numeinu nau hong haihin a duh hong kidangin ah a gil sungah a om ngei lo nau hong omin, amen, tapa hong nei a, Samuel ci-in ah a min phuak hi. Topa kiang panin ka ngetngiat ahi Samuel ci-in ah min hong phuak in ah, nawi tawh hong kikhen khit takteh biakinn ah a kamciam Topa tungah tapa nong piak a leh nangma na a sem dingin ah a nuntak sung ci-in a thungetna mah tawh kizui-in biakinn ah a nu nawi tawh a kikhen khit a kipanin ah siampi Eli nasep a huh dingin biakinn ah va paipih in va kha mawk hi. Nidangin ah a thum, nidangin ah a dah, nidangin ah a maimial, a maineu, a maitai het lo Hannah pen Isaiah a lian 61 a neu 7na sungah, note maizumna tangin nopsakna a zah nihin na ngah ding uh a, note mindaina tangin no ngahna sungah na lungdam ding uh hi. Tua ahih ciangin na gam sung uhah a zah nih na luah ding uh hi. Note a pen tawntung lungdamna hi ding hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal nuntakna dingin a thakin thupha hong hi ta hen. Praise the Lord. Hannah zong thum a tau a Topa mai-ah lungkham a haksa sa a, lungsim kitam zanin a thungetnate Topa in hong dawng in ah, hong dawng in ah Samuel hong neih takteh a kamciam om mah bang Topa kiangah paipih in a neihsun a tapa Samuel biakinn ah nasem dingin pia a, siampi Eli nungzui hi. Nidangin ah a cing numei in tapa khat nei a, a neihsun zong Topa adingin a piak a leh Topa in bangzah tan Hannah thupha pia hiam cih leh tanu nih le tapa thum pia thuah lai mawk ahi ve. Praise the Lord. Amen. Tapa khat bekbek a ngen nu in tanu nih le tapa thum ngah thuah lai. Tua ciang note in ah na maizumna tawh nopsakna a zah nih cih pen ama tungah Topa in tungsak mawk ahi ve. Halleluiah. Na lungkhamna panin Topa mah ci tentan in, Topa khephung mah zuan inla. Amen. Min hopih le bang dawng nai lo phot, gamdai phot mai. Na khawl phot dih ve uh a, tua na piahtana uh bang ci dan, na khawl phot mai vo. Thu ngen photphot ning in, tua khit a kiho kik mai ni ei. Amen. Tua khawng ci lecin mi tungah na gen dan zong, na pulak dan, na thuak dan, na sungah na khansa nangmah man na lungtangah na pomzawh dan Topa na muhna hong laihsak mawk ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Hannah in a lungkhamna, a maizumna, a innkuan sungah buaina pen a pasal tung nangawnah gen peuhmah lo, a kisimmawhna, Pasian tungah a lungkhamna le a deihna, a kisap pen ko in Topa in pia in ah, tua a piakna tungtawn in ah Topa tawh a lungdamna in a cih bangin pia kik a, Topa in hih a lungkhamnu, a maizumnu, a cing numei, thupha ngah lo nu tawh a kibang nu sung panin tanu nih le tapa thum piak thuah lai hi. Na cinna mun mah panin, thupha a om theih lohna mun mah panin, semsemte lecin bangmah a kikhol theih lohna mun mah panin, ute naute, a sep lam bang din khawl phot mai a, ahih kei leh thu bang ngen man lo a na hanciam kei teng bang khawl bawl phot mai a, Topa mai-ah na khuk hong zang phot in, Topa mai-ah hong kiko photphot lecin, na sepna zah zah a gah sanga a tamzaw a zah nih Topa in hong gahkhiasak ding hi. Amen. Tua pen kua kiangah om hiam cih leh mite tungah om lo in Topa kiang bekah om hi. Pawlkhatte nupa na sem kei mate. Hi na, a koi lam tengah tung cih zong kithei lo, khasum pen sang mah viang aw, tua zah pha mah viang aw, a koi dan teng hiam cih kithei lo ci mawk. I thuphate khawng a tawh kehkeh kha hiam mate. Na sem kei in ah a hiangah a gahkhia ding thupha, a kaikhia ding bangmah a om kei hiam? Hannah bangin ah a suakkhia ding tapa tanu ding mate, in a om kei kha hiam thupha ding? Topa mai-ah i hih bangin zuan le hang Topa in i kisap pen hong pia hi ci-in ah tha kong pia nuam hi. David kumpipa in ah khatvei a gam sungah gal hong zo in ah a gam sung tung uh daihna hong om khit takteh, a galkap mangpa Joab kiangah, i gam sungah galkap mi bangzah hiam a tawi thei, gal hiam a tawi thei, mi bangzah pha hiam cih pen va sim in, ci-a sawl takteh, uliante le galkap mangte hong kinialnial in ah, Joab mahmah in zong hih pen Topa deihna ahi ding hiam ci ci-in, a tawpna ah sim dingin zo ahih manin ah va sim uh ahi ve. Judah Israel khen nihte lakah Israel ah 8000 om in ah, Judah gam sungah 5000 om in ah, a galkap uh, a Kawlpau kawm ni ci leng 13000 bang pha in, tua tungtawn in ah Topa hehna Israel mite tungah tung in ah, kamsang Gad pen David kiangah hong pai mawk ahi ve. Kamsang Gad in ah David kiangah hong pai takteh thu thum teel in. Hih na nasepna, hih bangin na gamtatna hangin kum 3 sung kial tung ding ut zaw maw? Teelsak mawk hi. Na gam sungah kum 3 sung kialpi tung ding maw? Kha 3 sung na galte mai-ah nang galte lau-a tai ding maw? Tua hi kei leh ni 3 sung zavat pulnatna hong tung ding maw? Sihna natna hong tung ding maw ci-in ah hih thu thum pen David tungah thu hong tung lian mawk ahi ve. Topa kiang pana. Kamsang Gad in hih teng hong gen takteh David zong dah lua, mai khing kei, cih nading thei lo. Hih teng thum lakah khat zaw sangsang teel kul hi ta. A tawpna ah mi khut sungah i tun sangin bangbang ahi zong Topa khut sung mah ah tung ni ci-in David in khensatna hong nei ahih manin ah ni 3 sung natna a tun ding, zavat pulnatnate a tun ding hong teel mawk hi. Hih hong teel khit a kipanin ah Israel gam sungah bangci bangin hong tung hiam cih leh, Dan panin ah Beersheba ciang bekbek pen mi 70,000. Tulaitak bang coronavirus mate COVID-19. Ni khat a mi 70,000 gih a siam nai sam lo hi maw? Gam khat ah e, gam khat ah. Ni khat ah tua zah si vat hi cih khawng e. Ni 2 ni 3 sungah tua zah cih om nai sam lo. Ahi hang kilau kei, kilinglawng mahmah mate mun khempeuh ah. Ahi hang ah hih ni 3 sung David a kiteelsakna ah hih hun sung bekbek ah vantung mite, Israel mite lakah pai in ah natna, pulnatna tungsakin Dan pan Beersheba ciang bekbek pen mi 70,000 si ziau hi mawk ahi ve. A gam sungah sihna, natna, kahna hangin ah mite in ah a thuakna uh haksa sa in, thum in kap in ah a omnate sungah a gam sungah bang huihpi nung mawk? Sihna huihpi, natna huihpi nung mawk. Mite si ziahziah, a ban a ban a kilawhto ziahziah, ban sih phei mang. 70,000 bang a ni 3 a pha ziau ta. A tawpna David in a cih nading thei nawn lo, kumpi David in, "Aw Topa, keimah khial ing ei," ci-in amah mah a mite i thuakna, a gam sungah a tung huihsia guahsiate hangin, a gam sungah a tung sihnate hangin ah a cih nading theih loin a tawpna ah ama hih theihna suang nawn loin, "Topa aw, kei hing a khial. Hih mipite tungah tua bang gimnate tungsak nawn kei inla, hih mipite tung pan sihnate lakhia inla, kei le ka innkuan suang tungsak in," ci-in David in Topa mai-ah khukdinin, Topa mai-ah hong boksukin, Topa mai-ah hong kilui takteh Pasian in vantungmi mithatte pulnatna a tungsak ziahziah, mi a sihna ziahziah vantungmi a sawlte khawl un ci-a thu pia lian mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, natna, sihna i gam i leitang sungah bang huihpi in hong nawk a mate, tulaitak bang i dinmun en le i social media te en ni, kiteel hun ding hi ta. Tedim gam bekbek ah party sagih bang ding ding hi ta. Tua teng sungah pawlkhat in NLD ahi zong, ZCD ahi zong, a tuamtuam kici ngeingai. Comment bang sim kha leng ei mi le ei mi bang mate kitawng kei, a tua thu tuamtuam om kei. Pawlkhat bangin i kithah le zong bang phamawh phial hiam, gam le minam a it hi lo ding hiam khawng ci kei mawk. Aw, i nuntakna sungah tulaitak huihpi i gam sungah, i minam sungah bang huih hong nung hiam mate. Unau nangawn ah nang pen tua hi na, kei tua hi na ci-a kikhen thei lo a, kimuhdahna bangah pawlkhat in ngaihsun kei. Khua khat le khua khat, no khuate tua, ko khuate tua cih nangawn. Tuate lakah Topa maipha mah zonga, Topa tung mah kiko a, Topa tung mah a apa thu i nget ding ken thupi sa pen ing. Amen. Halleluiah. Bangbang hi ta leh ute naute, Topa mai mah zong leng i nuntak nading Topa in vaihawm ding hi. Praise the Lord. Topa mai mah khukdinin, Topa mai-ah kiko in, Topa mai-ah thu ngenin, i khituite luangluangsak lel lehang, Topa in ei adingin a sia ngel ngei kei ve aw. I gam sung mahmah damna Topa in hong puak ding hi ve aw. Amen. Tulaitak COVID-19 sangah i Zogam ah a lauhuai zaw, i Zomite lungsim lungtang a lauhuai zaw party lungtang mate, lungnote hong suahkhia, hehna, thangpaihna, hehna, khat le khat kimuhdahna kipan ahi zonga, no na tua ci uh, no tua, tua bang mite tua ci a thu tam lua, tuate lakah Topa maipha mah zong ding hi a. Amen. online pan hong en thu um mi khempeuh, Zomite in Topa maipha zong ni a, i gam le lei a ding, i gam le lei a hoih nading i deih a leh David kumpipa nangawnin a gam sungah nuntakna a om kik theih nadingin Topa aw, kei mahmah hing a khial ci mawk hi. Tua bang mi tampi kisam hi mawk hi ve. Topa aw, keimah amah a khial hi. Pastorte le thungen phuaihte, nupi papite bekin thu ngen ding hi peuhmah lo. David kumpipa nangawnin khu thu ngen a, Topa mai-ah khukdin a bawksuk a, kei hing a khial ci i hih leh, gam thu le la a ukten zong online panin thu tampi i gelhgelh a, thu tuamtuam i satsat sangin Topa maipha zong khawm ngeingai le hang, Topa mai-ah kiko le hang, Topa in a hoih pen hong gelsak ding hi. Amen. Malaysia te bang a diakah me a pia thei lah om lo mate. Pawlkhat in ah passport tawmten tanyung ah va pia thei. Ahi hangah a tamzaw in pia thei lo hi mawk. Ahi hangah online panah ei teng mah kitawng kei, ei teng mah inn khat le khat kimuhdah nading bangah gen kei a lai sai. Online ah tu laitak i huih dim cih takah dim hi mawk ahi ve. Tawmvei en kha leng kinialna bekbek. A lim tawh bang tawh bawl tuate cia, a khat hoihna genin a khat hoihna bang gen sek e. A khat hoihna a gen nak le a khat i hoih lohna kigen hi mawk. I nuntakna tua bang dinmunte thupha a sang ding mah hi ding hiam? I vei takpi le thu ngen ni. Amen. Halleluiah. Ei ang sung ding bek, ei khua sung ding bek khual lo a, i minam bup a dingin ah Topa mai-ah ci-in i kiko nak le Topa in a sia hong gelsak ngei lo ahih manin, ute naute, Topa khutma nasepna i mu ngei ding hi ci-in ah tuni-in ah tha hong pia nuam ing. David kumpipa in a gam sungah sihna, a gam sungah siatna, a gam sungah buaina hong tung a muh takteh Topa mai-ah kiko in, Topa mai-ah boksukin thu a nget bangin eite zong, mate, nainganyi tama hing cia a uk ke a vei kete zong thu nget loh phamawh hi. Amen. Thu i nget loh phamawh hi. Mekuang lui mahmah dingte na zong, zana lungdam ko ziaute lo, Topa mai-ah antang khawngah thu nget ding kisam lai hi. Bang party, bang party ahi zongin ah, thu tuamtuamte genin khat hoihna, khat hoih lohnate i gen sang, nang mahmah mekuang lui ding na hih leh zong thu hong ngenin Topa mai kiko in. Pastorte na zong i pawlpite tua bang, tua bang i gen sangin Topa mai thu ngen ni maw cin tha kipia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Thungen thei nupi papi khangno a kuamah peuh in i gam sungah kum 5 mai-ah hong makai dingte a hoih i deih leh Topa maipha zong thu ngen ni. Topa in hong dawng hamtang dingah makai hoih hong pia ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Thunget hun ding khawng mangngilh liang. Biakinn pai ding nangawn pen a hon a hon a pai thei lo ci-in ah. Ahi hangah i gamvai i buai tak ciangah a hon a kikaikhawm kei mate. Biakinn a pai ding a hon a kikaikhawm ding ci leng pawlkhat in thukhun zui lo cia pastorte bang mawhsak kei. Ahi hangah tua a hon a hon a kikholh tak ciangah kuamah kimawhsak peuhmah lo cih khawng. I dinmunte hoihtak ngaihsun lehang Pasian mai panin i tai kha hiam? Pasian mai panin lampial kha kha khong i kha hiam? I nuntakna thupha hong pia hih ciang dong lamto Topa kiang panin a tai khiakhia khong i kha hiam? Nakpi takin kingaihsun ding hiam? Ei hih zawhna, ei hih theihna khong a suang khate i kha ding hiam? Hih tengah David in ah a galkapte muanhuai a kisak takteh a galkapte a simsakna hangah Topa hehna hong tung mawk ahi ve. Topa kiang pana Gad kamsangpa tungtawna sih nading hong tunna, galtai nading thu hong tunna, a gam sungah kial tun nading thute hong tunna bang hang hiam? Amah le amah hih kisakna, amah le amah kimuanga Topa cih bang cihna panin ah i gam sungah galkap muanhuai hiam, a tawi thei bang zam diam sim ding hi mawk ahi ve. Amau hihna hong kipat uh takteh Topa kiang pan thu hoih lo hong tung mawk hi. Tunin ute naute, i gam sung a dam nadingin, i gam sung hoihin hong pung nadingin ah Topa maipha zon bel mah in nei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A za a ngai kha, khauh na sa phial zongin na valhvalh lecin hong lim mahmah lel ding a, tuni-in a za a ngai kha mite in ah, online mahmah panin a ngai kha mite in, a bangci phangphang a le na cih phial le zong nang a dingin ngaihsun pah in, i minam makaite a dingin, party tuamtuam i gam a dingin thu na ngen pah lecin Topa in thupha hong omsak ding hi. Amen. I masuan ah, i maban ah, i nasepna ah Ma kizom thei mahmah lo. Kipan ke ta lehang hong khak khat om den ke. I kalsuanna ah i khe hong kai ke khat om den tawh kibang ke. I khe kilik zo lo. I dinmun i om kha hiam? Topa Jesu le nungzuite mipite tawh thu ngen khawm in ah, kikhawl khawm in a omna uh panin ah, gunkuang tawh gal khat lam galkah dingin ah nungzuite le Topa Jesu gunkuang tung hong tuan uh takteh, Topa Jesu in lukhap khat la in lukhap tungah a lu kham in ah ihmu hithiat hi. Thakhat thu in huihpi le guahpi hong kithuah in nasia takah huihpi hong nung mawk. A nungzuite pen gunkuang tawh na semsem, a neu tung uh a kipan a tuipi tungah nasem, nga a beng ngiatngiatte hi mawk a tamzaw. Tuate na zong huihpi hong nun takteh, amau i siam tawp a, a gunkuangte uh hong hot tawh, a dal tawh, a puankaihnate uh a kaikhau tawh, hih lamah huih nung ahih leh hih lamah ci-in ah amau hih theih tawp in ah sem in kalsuan. Hih ke kipan ke, huihpi la dai thei mahmah lo. Gunkuang sungah tui dim ding hi ta, gunkuang tum dekdek ta, gunkuang sung tui a dim ding lauhuai lo ke ta, huihpi la dai thei tuan lo. A neu tung uh a kipan uh a tuipi tungah a khangkhiate, a neu tung uh a kipan a ngabet tawh a kivakte, huihpi ahi zong guahpi ahi zong a tuak zelzel ten, amau siam tawp a a khutte uh hong zam, amau siam tawp in a khutte uh hong vik ke, a khete hong dik ke, a piang thei mahmah lo. Gunkuang sungah tui hong tum veve, tui hong lut veve. Bang cih ding? Cih nading thei lo a omna uh panin a ihmu hithiat Jesu hong mu mawk uh ahi ve. A ihmu hithiat Jesu hong muh uh takteh, Topa aw, hong tho dih in. En in, kote ka si dek ta uh hi, hong mu in, hong tho dih in, ci-in Jesu kiangah gen in. Jesu hong phot uh takteh Jesu hong tho to in, huihpi le guahpite thu pia in, tuihual kilokte aw, dai un. Huihpite aw, nung nawn kei un, ci-in thu a piak leh, a Lai Siangtho sungah huihpi le guahpite, tuihual kilokte pen dai khipkhep hi ci hi mawk ahi ve. Amen. Tawmcik a dai ziau zong hi lo, dai khipkhep hi ci. Nungzui tampite in ah amau siam tawp uh tawh kipei ke, amau siam tawp uh tawh kipan ke, amau siam tawp uh tawh sem ke, amau siam tawp uh tawh thasan ke. Hih ke a, a zawh mahmah lo uh, a piang thei lo, gunkuang bang tui sungah gunkuang lut ke a, sorry, gunkuang sungah tui bang lut ke a, mate, a tum dektak ta a nuntakna uh pen bang ci? Jesu hong thawh takteh, Jesu kiangah hong ko uh takteh, tua huihpite hong dai mawk ahi ve. Amen. Dai khipkhep pah hi. Topa Jesu in ah Matthai sungah upna neu mite na ci in ah, Marka sungah, Marku sungah upna nei lo, upna nei lo na hi uh hiam na ci in ah, Luka sungah na upna uh koi takah om ahi hiam? Hih bangin ah haksatna huihpi hong nun takteh, hih bangin buaina na tun uh takteh, na upnate uh no koi ah zang a ci hi ta hi ve leh. Luka sungah bang, no na upna uh koi takah om, na upna uh koi lai munah koih, na upna uh koi munah om khinta na ci mawk ahi ve. Tuate ciangah innkuan sung khawng, i gam sung khawng mate, i masuan i maban khawng ah huihpi hong nung a, a ling bang ke, lauhuaina tampi in ah tuihual kilok bangah hong lok ke a, i sung bang nim ke, i cih nading bang thei lo i hihna sungah i upna koi munah i koih kha hiam? I zaknate tungah i upna i ngah kha hiam? Ahih kei leh kei pen buai khat ngah ciang ka hih takteh, ahih kei leh kei pen Malay pau ciang khat thei ka hih takteh, tua ciangah na kikoih kha hiam? Mate, kei pen bangmah thei lo ka hih manin ah, kei bel ahi cici ding mah hi nge. A laisai mi lakah bel ka kihelna kei bel a gualzo lo ding mah hi nge. Amau pen bawng teng uh tawh, sanggam u le nau teng tawh, amah pen pilna a nei limlim zong hi in ah, kei ciangah khawng i ci kha hiam? Topa na sem a, amah i namai le khana, amah i vangliatna a kimuhna pen upna tungah kimu hi mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin na upna uh koi takah om? Hih bangah haksatna huihpi hong nung, hih bangah tuihualpi hong kilok ta. Jesu in bang hang hong phong lo zong ci lo, na upna uh koi takah om ci ziau mawk ahi ve. Tulaitak bang, ei Malaysia a diaka omte, naupangte nangawn, hong suakthak naupangte nangawn, a nu le pan UN card nei hanga naupangte nangawn a dinga, UN card laksak ding i pai takte appointment lak kul. Zum a pai peuhpeuh appointment lak kul. Tua khit maw pawlkhat bang interview in a ngah kei a le a nau no nangawn zong card piaksak nawn lo, laidal nangawn piaksak nawn lo cih khong a tuamtuam za hi a. Inn lam ciah ding ci le pawlkhat bang ciah sawm kei. Ahi zong hih Malaysia bang mate in MCO hong khanto ziau. December 31 ciang ci inn lam a lah na se semsem. Bang cih ding ci ciah ding a kithawi teng, tu kha bei lian le va pai nung ei a ci teng zong khawl kei. Tua hi leh koi tengah i nung lam la nung kik thei lo, i mai lam la masuan thei lo. Koi munah kiko phei ding, koi munah gen phei ding, koi munah va pulak ding. I pulak nading mun khat kihong hi uh le uh a, tua pen keiman tunglam ken to cia, Topa mah ama kiang mah en to a, tunglam a awngna mun, a thawlna munah i kiko to ding kisam hi. Amen. USA lam ci leng lah tu laitak a cini tawh i thei lo. Australia lam ci leng lah Melbourne khong zong man na lockdown kei cih khong a tuamtuam. Tam lo kei. Ciah ding a ciah kithawi khinte nangawn zong lah lem thei tuan lo, khawl kik kei. Tua ahih leh koi-ah en zuan ding? Tua ahih leh en tua huihpi i khen zawh nadingin lamet bei bangin i omna i nuntakna panin a awng lai ahi tunglam Topa kiangah i hihna bang, i lunggulh bang, i lungsim tamzanin i vaite Topa tungah ap a, Topa maipha zonga nidanga nai khat thu na nget le tun nai nih thu na nget lo a phamawh ahi hi. Amen. Nidangin zum pai kei in a tun hong kikhak leltak pen tun tua tangin Topa maipha zonnan na inn sung mahmah, na lupna tung mahmah Topa maipha zonnan nei in a kikhak ma hong kihong ding hi. Praise the Lord. Nungzuite in ah tuipi tungah lampai ahih laitak uh, tuipi tungah khualzin ahih laitak uh, tuipi tungah a gal a kah nading uh a tuipi lam tawnin a pai laitakun huihpi nungin tuihual kilokin a maban uh zom thei lo a, tui nangawnin tum dekdekin a om laitakun Jesu hong ko uh takteh, Jesu kiang hong gen uh takteh Jesu in daisak hi. Amen. Kipan semsem, hanciam semsem, lungkia semsem, piang thei lo semsem. Mate. Tuate sungah Jesu va ko ni ci a lai i sak mah bangin Jesu va ko ding hi hang. I haksatna huihpite, i innkuan sungah haksatnate, i gam sungah haksatna huihpite, lauhuaina huihpite, dipkuathuaina huihpite, hong linglawngsak huihpite Topa tungah ko ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa pen eite zawhna hi a, Topa pen eite hatna hi a. Praise the Lord. Late namba 30na, tang 2na sungah, Topa ka Pasian aw, huhna hong ngenin nang tungah kong awng a, kei nong damsak khin hi. Topa Pasian aw, huhna hong ngenin nang tungah kong awng a, kei nong damsak khin hi. Na lungsim hong damsak ding, na kha hong damsak ding, na pumpi hong damsak ding, na maban hong damsak ding, na maban hong honsak ding pen i Topa Pasian ahi hi. Tua Topa in bang ci, van gik puan a gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Keimah in lungsim tawldamna kong pia ding hi. Praise the Lord. Topa mahmah in tawldamna hong pia ding hi. Tua mah bangin hih Late sungah i sim mah bangin ah, nangmah tungah kong kikona Topa in za ahih manin, nangmah tungah kong kiko a, nangmah in kei nong damsak khin hi, ci hi mawk hi. Isaiah lian 19 a neu 22na sungah, Topa in Egypt mite sat ding a, ahi zong damsak kik ding hi. Topa lamah amaute kihei kik ding uh a, amah in amaute thumna donin amaute damsak ding hi. Amaute thumna donin amaute damsak ding hi. Amen. Topa lamah amaute kihei in ci. Ute naute, i lockdown bang hong sawt zezen in ah, tun biakinn ah pawlkhat zong a kikhawmkhawm ta om, 10, 20, 30 cih bangin ahi zongin a kikhawm nai lo ahi zongin i omnate sungah biakinn pai ding bang kihong in ah, thunget bang hong kihong in, kum 12 tungsiah le kum 60 nuaisiah tua kikal pen kipai thei hi cih bang i pulak takte om lo. A pai nuam. A kipulak ma lah biakinn kipai nuam tak ei maw ci kigengen ke. Thunget lunggulh tak hang ei maw kici ke. Biakinn lunggulh ah aw ngawng ke. Khat le khat bang kigen leng, kikhawm nuam taktak hang ei mate. Biakinn pai nuam tak hang ei mate. I sanin i thungette lunggulh tak hang ei mate ci ke. A kihon ciang a lah thunget sawm nawn lo, i dinmun a ngeina bangin kiseh kha ziau ta i hi diam? Tua munte panin ah Topa lamah kihei kik ding hi hang. Amen. Tuni-in pawlpi mite hi ta leh, hi kei ta leh, tuni-in live panin hong ente mahmah in, khatvei nang mahmah na kingaihsun in. Biakinn pai ding bang kihong pianpian in, i tha bang dah pianpian. Lunggulh valval le hang maw. Veng khat le veng khat bang, kei tuni biakinn na pai ning in, nang tuni i tate nawi piak nawn loh teng bang mate. Daipa bang a thuah nawn loh teng bang, nang tuni na kem inla, kei tuni va pai ning in, maikal takte nang na pai, nang na pai inla cih khawng a, a kikhel thei maw ka ve, lunggulh takpi leng maw. Nasemte na nidang a Nipi ni off day lo nasemte, Nipi ni off day dei uh takte kikhel uh ahi ve. Tukal kei off ding, maikal ah nang off ding. Ahi kei leh off day a ngah tuan lote bangin ah, zing le nitak a kuante bangin, tukal nang kuan baih inla, kei nitak naiga khawng ah hong kuan ning in ah, Nipi ni hong kikhawm ning. Sun tengin hong kikhawm ning. A maikal tak ciang khat in bang ci, aw, nang nungkal na hih takte tun tukal kei va kikhawm ning in ah, nang zingsang na kuan baih in. Tun inn ah om ahi ta leh, nupi papi hi ta le hang, biakinn pai theih, Sani ni khawng bang biakinn kihong ke ta. Naupang bel kum 12 nuaisiah pai thei lo. Kumpite thupiakna bangmah a, kum hamte ahi, a kum tamsate, a kum 60 tungsiahte pai thei lo ci kipulak kei mate. Tua lo teng pai thei kici kei. Lunggulh takpi lecin na kam a na gen, na lunggulh takpi lecin vaihawm hamtang ding hi ci na pai theih nading. Bang hiam cih leh, kikhop ziahziah hun theih lai-a zong a kikhawm thei lo, Nipi ni off day a ngah thei lote in vaihawm tantan uh leh, khat le nih bang a kikhel theite bang kingah mawk ahi ve. Ei zong tutung i vengte kiangah nauteng kha ding. Maikal ah ei kiangah cih banga vaihawm tantan leng a lem thei kha khat ah khat vei beek a om ding ahi ve. Thang pia nuam ing. Thu mah i nget kei a, Topa maipha mah i zon kei leh maw, Topa aw ci a Topa tung mah i kiko kei leh, lamet nading leitungah om lo, lamet bei nading bekbek a dim semsem hi mawk hi. Tua ahih manin thu mah ngen a, Topa maipha mah i zon loh phamawh hi cih pen thang pia nuam ing. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Dangtak mel nawn lo, awlmawh mel nawn lo. A ngeina bang na ngaihsut leh tu mahmah in kisik in, tu mahmah in nang mahmah kipuahpha in cin tha kong pia nuam hi. Amen. Halleluiah. I kipat cil teng peuhmah bang pen lockdown hun sung teng ko thu na ngen in a nuam kei cih khawng pawlkhat zong om kei mah hi kei mah e. Hong sawtsawt dau dekdek mate, dau dekdek a ngeina bang kingaihsun kei. Tua munte panin Topa lam mah i kihei kei leh i thupha san theih nading, i mavan theih nading, i lungdam theih nading, i cidam nading om mahmah lo hi ei guai. Tua ahih manin ute naute, i zak thu le late in hong zo loin, i zak thu le late, a piang thu le late in ei tungah thu hong nei thei lo a, tuate tungah i gualzawh theih nading, tuate tungah tai-a Topa khut mah, Topa vangliatna, Topa nasepnate i muh theih nadingin Topa maipha mah zong ding hi hang. A piang thei lote i innkuan sungah hong piangin, a piang ngei nai lote i innkuan sungah Topa khut mah a lamdangte hong pian theih nadingin, Hannah bangin Topa maipha zongin, Topa khephung zuanin, Topa tung mah i vaiteng apin, Topa tungah kiko ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Na thawh phetin lungdam ko inla, Topa tawh hun la in. Na tate na kep kawm inah, na taisuk na taito kawm inah Topa hopihpih in na kam phun seuhseuh sak lecin, natna satnate pan Topa nong dal ding hi. Ute naute, tuni nong deihsak lua ka hih manin tua hong gen ka hi hi. I nuntakna sungah huihpi a tuamtuam tampi om hi. Lockdown hun sungin ah nupa kikal a buai zong tampi om hi. Innkuan sungah buai zong tampi om hi hang. Innkuan sungah buaina, i mabanah buaina, lamet bei kei a a thum zong tampi hong za ing. Thu hong ngetsak ing. Tua thu kingetsakna thupi a, tua sangin nang mahmah in thu na ngetna thupi zaw lai hi. Amen. David kumpipa in ah hih Israel mite lakah damna hong tun takteh Topa tungah mehal biakpiakna pia dingin hong pai in ah, a lo neipa in a gan le a sing a munteng keimah in kong si ding hi, kei a zangin a cih leh ut het lo ahi ve. Kumpi ahi hang zang ziau ni ci peuhmah lo. Kei a tektek ka zang ding hi ci. Keima neihsa lak mah panin ka zang ding ci. Mi thunget khawng ngak lo ding e. Mi thungetsak khawng lungmuang lo ding. Ei mahmah in thu ngen ding. Amen. Ka nu ka pan thu ngetngetsak in lamah zong amau biakinn na pai zel dan hi. Hi lo e, nang mahmah in zuan ding e. Kibang thei lo hi ei. Lai Siangtho sung mahmah David kumpipa pen a khat i huh ziau ding, biakpiakna a piaksak ziau ding pen ut peuhmah lo ahi ve. Kei mahmah i neihsa sung pan kipia hen. Kei mahmah gan kigo ding hi. Hih lo ka zat man, hih sing ka zat man, a mun ka zat man, a munte hangin ah tua man tawh kizui dingin sum zong kong pia ding hi ci-in a sum zong pia lai mawk ahi ve. Praise the Lord. Tua tak ciang ei pen khat in thu ngetsak ding, khat le khat thu i kingetsak tuahna thupi lo hi lo. Thupi lua. Tuate sangin nang mahmah in biakpiakna lui-a, nang mahmah in thu na ngetna, nang mahmah Topa mai-ah na kikona, na nu na pa Topa khephungah zuanin thu ngetsak cih bek hi loin, nang mahmah Topa khephungah zuanin, Topa aw, hih bang hing na cihna pen na tungah Topa lungkimin ama lungdamna hong tun nading hi zaw hi ci-in ah tha kong pia nuam hi. Amen. Topa in a za ngai mite, a thakin online pan hong kikhawmte, a thakin Topa in hong lawng ngiat ta hen. Praise the Lord. Tua hi-in ah, i nuntakna sungah Topa lo tawh daihna om lo. Mate, Topa lo tawh lungkimna om lo. Topa lo tawh kilemna om thei lo. I sung mahmah khatvei takte lam pai ding nangawn e. Meileng tawh ka pai tam, bus tawh ka pai tam, ahih kei leh Grab tawh ka pai ziau tam cih khawng i sungah a kitot hun tam mahmah hi. Pannan zaya bang nai ahih ciangin meileng, mawtaw tawh ka tung vat ziau, ka pai ziau tam, tua ahih kei leh exercise in khe tawh ka pai tam cih khawng dotna, ei le ei lam pai ding nangawn i sungah a kilem lo ni om in, a kitawng kei i lungsim deihna nangawn nih le thum a phak hun om ahi ve. Tua ciang leitungah maw kilem nading, kigengen napi-in ah kilem taktak nading om zo lo. Jesu sung bekah kilemna, daih nading taktakah leitung om lo a, Jesu sung bekah daih taktakna om hi cih pen tuni-in tha kong pia nuam hi. Amen. Praise the Lord. Puanthak neite zong tu laitak lungkim mahmah napi-in a mai kum a mai kha takteh puanthak mah deih kik veve mate. Phone khat tu laitak model hong paw khat, a thak khat nei in lungdam mahmah in ah, a kik takteh a thak khat paw leuleu e ci-a deih leuleu, lungkim nading leitungah om kei, ute naute. Buaina nasia lua a cih dan hi mai e maw. Siapa, siapa, buaina nasia lua ci maw kai. Buaina nasia lua leitungah. Sia Khai Suan in ah leitung pen vaisah lua hi ve aw ci, zani zong, sia teng ka na tutkhopnate sungah hi tengah thungen teng hi taleh an, buhcim nekkhopna khawng zong kigen in ah, sum i neih zawh loh laitakah i nek theih mahmah lai ding takah cikhum bawngnawi khawng kine zo lo. Cikhum lei nading, bawngnawi lei nading a om ciangah lah kine thei nawn lo. Sikhum zunkhum nei kei maw kai ciam maw. Kine thei nawn lo, leitung bel vaisah lua a cih pen a vaisah lua hi kei takpi maw kai hi. Vaisah lo kei mate, lungkim om thei mahmah lo. Tua vaisahte sungah vaisah khempeuh a vengsak thei Jesu tung mah ki-ap ding hi hang. Amen. Tua huihpi a daisak Topa mah hopihpih mai ni. Praise the Lord. Thu ngen ni. I innkuan sungah buaina tung hiam, i gam sungah buaina tung hiam, i masuanah haksa lua hiam, buaina tung hiam, na thunget khanin a zah ni in. Zingsang nai 5 lalang in ah Topa tua lungdam ka koh kei leh om thei lo kai ve. Lockdown hong sau semsem ahih tak ciangin ka thunget bang khan semsem kai ve. Ka din zawh pah, ka thawh zawh pah kei lo, ka lupna ah damtaka Topa tungah Topa Pasian in ah Kha Siangtho letsongte lak pana talent khat kamtuam hong pia ih ciang phun seuseu in Topa tungah lungdamna kon ka kamtuamte tawh paupau in ka thawh zawh pah kei a ka gim pian le zong lupna tung mahmah Topa hopih ka hi ve. Bang hang? Biakinn lah hoih taka kihong thei nai lo mate. Nasep nei lo pawlkhat tawh nasep a nei zel, a nei lo zel tawh buaina, nasia lua cih dan mah, nasia lo mahmah ih cianga Topa nang tawh kizopna thungetna ka khan kei le hih leitung lungkhamna vive hi lo maw? Ahi na, Malaysia te bang khat ve ciang lungkham inn lam khawng mun, inn mun khawng dawp kei zel ahi hanga USA lam lah ci zel buaina nasia lua hi thei mahmah lo ih sungah kitok kei zel ahi ding mah hi. Tuate sungah Topa maipha mah zong ni. Amen. A daisak thei pen Jesu bek hi. Tua ahih manin Jesu mangngilh liangin, Jesu nungzuite bangin ihmu hithiatsak kha in, phongkha loin, mate, om hithiatsak kha in, ei teng i hih theihna teng kipei kei in, ei pilna siamna i hih theih tawk tawh i kipeina teng tawh i gim lua ta hiam? Tuate khawl in ah Jesu hopih in, Jesu phong in, Jesu kiangah ko ding hiam? Tua hileh tua Topa in na haksatna, na lunggimnate vaivenna hong pia ding a, daihna hong pia ding hi. Amen. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Dengin ah i worship sunga la Pasian min phatna pen i vekpi in ah, online panin hong ngaite hi ta leh Topa min phatna tua tawh kiapna nei in ah lungdam kohna tawh i hunte a mansak hi ding hi hang. Topa na khephungah ka hih bangin kong zuat takteh, ka hihna bangmah nangmah in nong sang hi, ci-in ah Topa khephung lunggulh in nangma kiangah ka hih bangin kong zuan uh hi. Ka innkuan un kei mahmah mimal hi ta leh ka gam uh a dingin, ka minam uh a dingin Topa nangma khephung lo ngal a dang om kei. Ka tun nading uh nang lo ngal om kei ve aw Pa. Nangma khephungah kong zuan uh hi. Buaina teng hong vengsak in Topa ci-in kiko khawm ding hi hang. Thu ngen khawm ding hi hang ute naute. Na inn sungah buaina a tam lua hiam? Na inn sungah nek le dawn ding vai hi ta leh, nupa kikalah hi ta leh, buaina a tam lua hiam? Topa mai kiko ni, hong vengsak ding hi. I gam sungah buaina thu tuamtuam tam lua. Hong buaisak i lungsim sungah tam lua. Topa mai kiko ni. Hih buaina haksatnate sung pan David kumpipa mah bangin thu ngen ni. Topa mai kei khial ing a ci zaw ding kituh ni. Aw Topa nong dawngin i gam sung gam nuam hong suaksak ding hi. I minam sungah thupha hong sangsak ding hi. I masuanah nungzuite mah bangin lui galkah ding, a galkah ding laitakun lamkalah huihpi hong nungin tuihualte hong kilok a, i maban i zom thei kei kha hiam ute naute? Jesu kiang gen ni. Amah in tua huihpi guahpite, a kilok tuihualte hong daisak ding hi. Kiniamkhia ding ka zuanna mun, a tawntung ka tun nopna mun dangdang sang manpha zaw, Topa nangma khephung bek hi. Kicing lote kicinna mun, thanemte thahatna mun, nang khamuanna om nawn lo, nuamna vive kidim. Topa na khephungah ka hih bang ko zawh ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim, om sem leng nuam semsem. Topa na khephungah kong zuat ciang awnsukin nong dom to. Na ang sungah nong pawmcipih, na khephungah a tawntung nuamsa ing. Halleluiah. Jesu nangma khephung lo. Lungsim tamzan ciang damna mun, Nopphunna hun ka tunna, lungnemna kici omna, mundang bang tawh ka teh thei dia. Nuizel kapzel Topa nang tawh, naitak kiholimna mun, lungkham buaina om nawn lo, nuamna vive ki. Topa na khephunga. Halleluiah. Om sem leng nuam semsem. Ciang hong sukin nong dom to, na ang sungah nong pom cip hi, na khephungah a tawntung nuam. Topa na khephungah. Topa na khephungah ka hih bang kong zawh ciang nong sang hi. Hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam. Topa na khephungah. Na ang sungah nong pom cip hi, na khephungah a tawntung nuamsa. Tua Topa tungah kiko in, eimah mah ki-ap ding hi hang. Oh, Topa nang tung lo, nang khephung lo ka zuat nading om kei, nang khephung lo nopna kicing om kei, nang khephung lo a daihna om kei Topa. Hey, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, la, la, la. Topa na khephungah hong zuan mite, lungsim dam lo mite dam hi Topa. Mittaw mite na khephung zuat takte mu hi. Oh, khutzaw khezaw mite na khephung hong zuat takte Topa. Halleluiah, damna ngah hi. Nangma kiang lo hi thei lo. Oh, Hana innkuan sung buainate Topa, nangma tungah hong kiko in, nangma mainuai-ah, nangma mai-ah Topa lungsim kitam zan in, hong pulak a na khephung hong zuatnate sungah, oh, buainate man thupha zan in hong piangsak lai hi Topa. Oh, kote zong Topa Pasian, nangma kiang lo ka zuat nading om kei Topa. Hana nuntakna tungtawn hong kiphawksak in Topa. Oh, Rama la la la. Ye, ye, ye. Ya, la, la, la. Hey, hey, ya, ya, ya. Na masuan na maban Topa sungah ap in. Na vai khempeuh ap in. Muang ngam in ap in. Topa nong sem ding hi ute naute. Kawlgam lam ciah ding ci-in hong kikhak ding a buaite, a lungkhamte, USA lam, Australia lam, gam thumna lam lah, oh, kikhakte, i nasepna lam a pai thei lo, nasep la nei thei lo, mavang thei lo. Topa zuan in, Topa tungah ko in. Topa'n daihna hong pia ding hi. Topa'n daihna hong pia ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ya ra pa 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 pa. Ya ra pa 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 pa. Oh. Ka hihna bang zawh ciang nong sang, hehpihna itna tawh kidim om sem leng nuam semsem. Topa na khephungah kong zawh ciang hong suk nong dom to, na ang sungah nong, na khephungah a tawntung nuamsa ing. Topa, nang loin kote lungsimah kitok zanin huihpi bangin hong nawkin a dai thei lo ka nuntakna uh. Innkuan sungte ah, gam sungte ah, minam sungah Topa, pawlpi sungah biaknate ah, ko i mimal i nuntakna, nasepna, masuan mabante ah hitaleh, nang loin huihpi a daisak thei om kei Topa. Amen. Ka bangkim uh Pasian nangmah na hih mah bangin ka bangkim uh nang loin ka hi thei kei uh hi. Amen. Nang loin ah Topa daihna taktak om thei lo hi. Amen. Nang loin lungnopna taktak om thei lo hi Topa. Amen. Nang loin ah Topa Pasian lungmuanna kicing ka ngah thei kei uh hi. Nopna kicing ka ngah thei kei uh hi Topa. Haksatna buaina khempeuh vengsakin tuate tungah thuneipa Jesu aw, khatvei na khut hong zan inla kote tungah hong nga ta in. Amen. Na khutmate kote lakah Topa hong musak ngiat ta in. Amen. Ka nasepna uh hong musak ta in Topa. Amen. Ka masuan uh hong musak ta in Topa. Ka minam sung uh hong musak in Topa. Amen. Ka gam ka leitang sung uh ah na khutmate a thakin hong musak ta in. Nang loin ka hi thei kei uh hi Topa. Ka hihna bang un ah Topa Pasian tunin kong zuan uh hi. Nang loin hi thei taktak hi ung Topa. Nang loin a hi thei lo ngaungaute hi ung Topa. Kal khat bek suan thei kei ung. O Rama kishi ara la la. I ara la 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 la. I ara la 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 la. Oh. Kilemna kumpi Topa aw, nangmah mun kong piak khak kei uh leh tuni in a thakin nangmah mun kong pia uh hi. Nangmah hong phawk kha loin thu dangdangte tawh ka buai luat uh leh Topa, tuni in nang loin ka hih theih lohna uh nangma tungah kong ko uh hi Topa. Oh, na tate gam sung, innkuan sung, mimal nuntakna, ka masuan ka mabante sungah nangmah kilemna kumpi in na hoihna, kilemna na hihnate a thakin hong musak in ah, Topa Pasian, phunnate hi loin lungdam kohnate tawh ka nuntaknate hong kidimsak ta in. Tuni in Topa ka hih theihna bangun na kammalte tawh kipulakin, na kammalte sung panin tha ka kipiaknate uh a hoihsunte ko adingin ah Topa nuntakna adingin thupha hong suaksak ngiat ta in. Amen. Kikhel theihna hong suaksak ngiat ta in. Amen. Ka kingakna uh nangma khephung, nangma tung mah ahih theih nading, aw nangmah kong belh pen uh, nangmah muan penin kong neihna uh ahih nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Amen. Ka Gumpa Jesu ka min suang nangma tawh lungdam ko in thu kong ngen khawm uh lungtang kong bia ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah hang e, Topa nong kikhawm mimal kim thupha hong pia ta hen, thupha hong pia ta hen. Nuam mahmah hang. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le ten ding nong guan hi. Ka sapbuai tungan nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun